Qilaatersortarneq UNESCO-p kingornussassatut allattorsimaffiani qaammatip siuliani ilanngunneqarpoq. Tamanna qilaatersortartunit qanoq tiguneqarnersoq sammissavarput. Nuersaasaraanni naluneqarunanngilaq Umimmaaq Qiviui allallu nuersagassat qanoq assigiinngittartiginersut. Nutaaliortoqarpoq tassa qimmit meqqui atorlugit nuersagassamik aamma suliaqartoqarsimasoq sammissavarput. Inuunitsinnilu avaqqussinnaanngisarput tassa maanna inooqatigiilersimasarput aamma corona sammissallutigu. Unnuk manna pulaartuvut siulliit tikilluaqquusorpakka KNR-imi pisortaq Karl-Henrik Møller, Karl-Henrik Simonsen, Qiviuni ukiuni arlalinni sulisoq Magdalena Berthelsen tamassa. Karl-Henrik, KNR-i coronamit qanoq eqqorneqaqqava? Massakkut annertulaamik eqqugaavut assullu aallakaatitassiornermut malunnaateqarluni. Kipiluttunarpoq. Aap. Magdalena, tassa qimmit meqqui atorlugit nuersagassamik suliaqartoqarsimasoq paasillugu qanoq ippa? Tupaallannarpoq ilimaginngikkaluarakku aamma taamatut atorneqarsinnaasoq. Aap. Taamatut unnummut pulaartoqassaagut aamma coronavirus peqqutigalugu Messengerikkut aamma apersuineq ingerlanneqartarumaarpoq. Akunnermik ataatsimik aallakaatitsinissatsinni isiginnaarluarisi. Nunatsinni coronamik tunillanneqarsimasut kingulliit tassa ullumikkut nalunaarsorneqartut katillugit 524-upput. Taamaalilluni Nuummi, Ilulissani Narsamilu corona tuniluuffiunerpaasutut inissisimalluni. Oqaatigaara Nuuk tuniluuffiunerpaasoq Nuummiipporlu Kalaallit Nunaata Radioata allattoqarfia. Karl-Henrik Simonsen, KNR-imi sulisut qanoq amerlatigisut massakkut eqqugaaqarpat? Tassa ullumikkut qulit angerlarsimaannarput coronamik napparsimallutik, tunillatsissimallutik. Taannalu assut malunnarpoq aallakaatitassiornermut. Aallakaatitassiornermut tassa malunnarpoq qanoq? Tassa aallakaatitassiortorparujussuit taakku qulit amigaatigaagut ulluinnarni. Tassa imaappoq sulisuut ima killeqartigipput. Napparsimasoqalaaraangat ingerlaannaq malugisarlugu. Massakkullu ullaap tungaanut raatiukkut nutaarsiassanilu aammalumi maani TV-mi malunnartorujussuuvoq teknikerit aammalu sulisuinnaat, imaluunniit sulisut taamatut eqqugaanerat. Assorujussuaq kipiluttunartaavalu ukua peqqillutik sulisut taakku assorujussuaq ulapillutik. Aap, tassa raatiortaraanni malugineqarsinnaavoq tassa soorluuna angerlarsimallutit ilaa sulerpalutit? Tassa pisinnaasut ilaa coronaraluarlutik allaat angerlarsimaffimminninngaanniit sulipput. Tassa atortorissaarut atorlugit immiussisinnaasut angerlarsimaffimminninngaanniit sulipput. Taassuma saniatigut tusagassiortut saniatigut sulisut 15 katillugit tassa angerlartinnikuuvugut ullut kingulliit imaluunniit ippassaq aallarniutigalugu inassutigineqarmat angerlarsimaffimminninngaanniit sulisinnaasut angerlarsimaffimmi sulissasut. Una aamma siunertaami ajutuuissagaluarutta maani sulisut. Taava taakkua angerlarsimaffimmi sulisut paarlatsigalugit taakku suliartorsinnaammat taamaalillugu tassa upalungaarsimaniarneq aamma qanoq oqassagut paaqqutariniarlugu aamma. Taamatut iliuuseqartariaqarsimavugut. Karl-Henrik, tassa una aamma aallakaatitaq illeq, tassa KNR-ip aallakaatitarivaa. Saniatigut aamma Qanorooq ingerlanneqarpoq. Raatiumilu aamma aallakaatitarparujussuit ingerlanneqarput. Taamatut ajornerusumik pisoqassappat susoqassava? Soorunami allaliornassuup taava aallakaatittakkagut ulluinnarni ikilisarnissaat taavalu ukua nutaarsiassaqartitsiviit imaluunniit nutaarsiassaqarfiit Qanoroorlu Radioavisillu taakku salliutinneqassapput. Tassa imaappoq sulisut maani ilissi piumaffigineqarsinnaavusi imaat Qanoroomut aallakaatitsiartoqqullusi Radioavisimullu sulisut. Tassa taamaalilluta sulisut aamma malunnarsereerpoq raatiumi sulisut ilaat massakkut Radioavisimi immiussisarlutik Qanoroomilu immiussisalereerput. Tassa una aamma Kalaallit Nunaata Radioa taavalu Namminersorlutik Oqartussat kiffartuussinissamut isumaqatigiissumik atsiornikuuvusi ima amerlatigisut aallakaatinneqassapput, akunnerit ima amerlatigisut aallakaatinneqassapput. Taanna kipinuttunartorsiulerpa? Massakkut suli naamik. Ukioq aamma aatsaat aallartimmat neriuppugut corona sivisuallaassanngitsoq. Kisianni ajornartuuissagut sivisunerusumik soorlu 2020-mi malunnaatilimmik timersornerup unimmat aallakaatitassaralugu timersornerit immaqa akunneri 150 pinngitsoorput, piviusunngornitsoorput. Kisianni taakkulu matussusersinnaanatigit. Ajornartuuissap soorunami imaat allatut ajornaqaaq, taava angussanngilagut, kisianni sapinngisanngorpoq tamaat ullut tamaasa anguniarsarisarpagut taakku aammalu kinguaattuussagutta, corona atugaavallaarunnaarpat taava sukkanerusumik annertunerusumillu aamma akunnernilu amerlanerusunik suliniarnissarput taanna anguniartuassavarput. Upalungaarsimanermut aamma KNR tassa inissisimavoq. Tamanna arlaatigut piareersarfigivisi? Soorunami, tassa taamaammat sulisut ilaat teknikerit ilai angerlarsimaffimminninngaanniit sulipput. Tassa imaappoq maani ulluinnarni sulisut ilaginagit angerlarsimaffimminninngaanniit sulipput. Arlaannik pinartumik pisoqassagaluarpat imaluunniit, qanoq oqassuunga, coronamik annertunerusumik eqquaassagaluarpat, taava taakkorpiaq inuit atortariaqassagatsigit immiussinernut aammalu soorlu Naalakkersuisut tusagassiortunik katersortitsigaangat corona pillugu imaluunniit allamik ajunaarnersuarmik pisoqassagaluarpat taakku sulisinnaaniassammat. Allaffissortut tamarmik administrationimi taakkua angerlarsimaffimminninngaanniit sulipput ullumikkut. Atortutigummi arlaatigut kipiluttunartersorpisi? Tassa soorunami allaat nipi aamma malunnartarpoq telefonikkut immiussinerit amerlanerujussuupput, studiaminngaanniit immiussat imaluunniit pulaartoqarluni immiussaninngaanniit soorunami pitsaassusaa allaaneruvoq. Kisianni allatut ajornaqaaq, taamaakkallartillugu taamaattariaqassaaq. Ilimagisimagaluarpit tassa corona ukiut marluk matuma siorna oqaatigisinnaavarput aallartippoq. Ilimagisimavit ukiut marluk qaangiuppata imatut inissisimalernissaq? Soorunami naamik, pingaartumik upernaaq aasariartorneranilu corona takussaavallaarunnaarmat, nunarsuarpullu ammariartoqqinermut soorunami neriulluarsimagaluarpugut, kisianni ukiariartornerani aammalu juullilivinnerani nunat allat taanna omikron takkummat aamma takusinnaavarput pinngitsoorani aamma maani. Maanga takkukkumaartoq. Taannaqalu oqarpoq. Taannaqalu oqarpoq. Taamaammat takkuppoq. Ja. Martha, illit corona qanoq ineqatigiilertiginikuuit? Tassa sungiuppara aallaqqaammut tusarsaaqqaalermat ernumarujussuarneq soorlu. Massakkut eqqissisimaneroqaanga tassami. Allanngortissinnaannginnakku tassa maleruaqqusaasut tamaasa malinniaqqinnaarlugit inooqatigerujoorparput. Tunillanneqannginnissarsi ilaqutariillusi qanoq anguniarpisi? Tassa inunnut akulerusimanaveersaarpugut, qangali taamaattarpugut, kisianni massakkut annertunerujussuarmik inunnut akuunaveersaarpugut. Juullikkunniluunniit ilaqutterinngilaagut sianigingaaratta. Karl Henrik, illimmi coronamut tunillatsinnginnissarsi qanoq anguniarpisi? Soorunami uku maleruagassat malinniarpagut aamma malittaraagut sapinngisarnerup tamaat, eqqiluisaarneq, sprititerinersuaq, taavalu aamma imatut pulaaqattaarluni imaluunniit pulaartoqaqattaarneq taanna aamma qangatut ikkunnaarpoq qaqutigerujussuaq. Uani juullikkunni nunat allanut angalavugut, ilaquttagullu, kisianni tassa ullut tamaviisa aamma ukua testit, antigentestit atorlutigit ima nalunarpillugit tassa imaat qanoq oqassuunga malinnaavugut aamma mianersorpugut aamma neriuppugut anigorluarumaarlutik. Sulininnummi qanoq kalluaava massakkut corona? Kalluaangaatsiarpoq soorlu ataatsimiinnerit inuit tikillugit ornillugit oqaluullugit pitsaanerusarami, massakkut suna tamarmi qarasaasiakkut ataatsimiinnerit soorluuna oqaluusut ungasinnerusut. Kisianni tassa angusassavut angusarpagut, kisianni allaaneruvoq aamma mianersornarneruvoq inuit immaqa qanoq oqassuunga KNR-imut kakulaartartut tassami inuppassuit isaajuartut massakkut takussavarpianngitsut. Ippinnarpoq taanna aamma sulisut taamatut angerlarnerat taava napparsimasoqarnera. Inukitsuararsuuvugut, nipaatsorujussuusarpugut ullut ingerlanerani. Una aamma immaqa corona isaasalerlugu pitsaaqutigivaa immaqa ilikkagaqarneruvugut teknikki atorlugu ataatsimiinneq aallanngikkaluarluta arlaatigut-luunniit, immaqa aamma taanna iluaqutaavoq soorlu. Soorunami. Teamsit oqaatigisarpaa. Ja, aamma tassa ineriartortitsivoq allatut aamma naapissinnaaneq imaanngitsoq angalasariaqartoq, kisianni illoqarfimmi soorlu ataatsimeeqatigeqarniaraanni isumaqatigiinniarluni taakku inuit tikillugit. Isigalugit tikillugit soorunami taanna orniginarnerpaasarpoq, kisianni tassa aamma sungiutassaavoq allatulli ippoq aamma taamatut sulineq. Ilaana teknikkikkut aamma ineriartortitsingaatsiarpoq maani. Aap. Corona kingusinnerusukkut sammissavarput. Sammisamullu allamut saasaagut. Nuersaaneq inuppassuarnit soqutigineqartaqaaq. Oqaatigisinnaavara uanga aamma nuersaaneq ukiuni kingullerni coronalaani soqutigisorujussuanngornikuuara. Uku nuersagassat mattaliit illit ukiorparujussuarni nuersaasarputit. Nuersaallammat oqaatigineqarsinnaavutit ilaa. Immaqami. Ja. Ja. Uku pingasut oqaluttuarisinnaaviuk suunersut? Ja. Una pladegarnimik nuersagaavoq. Pladegarni Islandiminngaanniit savat meqquanik qissisaanngitsoq. Tassami nuersarlugu katagalaarsinnaavoq allaanerusoq. Tassami qissineqannginnami allaanerussutigivaa. Taava una qeqqaniittoq umimmaap qiviuani nuersagaavoq. Immartigilaarikkit. Umimmaap qiviuani una nuersagaavoq. Silkitaqarluni 20 procentimik qalipaataa qaamanerulerniassagami. Una aamma Islandiminngaanneersoq Léttlopi savat meqquanik nuersagaq. Taakku pingasut ilisaritereeriarakkit. Taava qimmit meqqivinik una nuersagaq. Qanoq attorlugu ippa? Aataa tassa attorpat, immaqa tigilaarikkit. Ja. Aataa siullerpaamik attorpat. Ja. Qanoq ippa? Ilimagisanni qitunneruvoq. Takorlooraluarakku Lélopitulli kapinaakujussasoq. Ilimagisanni qitunnerunaaqaara. Immaqa pladegarnimut assingungajassinnaavoq kisianni soorlu aamma alpakkatungajaasaq misinnarluni. Ilimagisanni qitunneruvoq nuanneqaaq. Ilimagisanni pitsaaneruvoq, immaqa taama. Ja, ilimagisanni takorluukkanniit pitsaanerujussuuvoq. Qanoq, takorlooraluarakku qeratarujuussasoq. Uku aamma aaqqatit, Karl Henrik immaqa tunniutilaarikku uku aaqqatit. Qanoq igiviuk? Aamma. Ja, tassa qimmit aamma meqqivinik sanaat. Ai, alutornangaarami uku meqqanuna. Meqqutai takinersaqaramik soorlu uanngaanniit qitunnerulaartut. Kisianni imaassinnaasoq aamma atorneqarnikuusoq, errorneqarnikuusoq, taannalu aamma qiviuni tamani malunnaataasarami. Una qituttuaraq. Takorloorsinnaavit illit nammineq qimmit meqqivinik nuersaanissat? Ja, misilikkusussinnaavara. Kisianni nalunaara qanoq annertutigisumik nuersagassanik pissarsiassaqarnersoq. Qiviuni ukiuni qulingiluani sulivutit, taamaalillutit inuit soqutigisaat malinnaaffigiffaareerpat. Inuit suut soqutigisarpaat nuersassallugit nuersagassaq? Annertunerusumik umimmaap qiviuasarpoq. Kisianni aamma coronap nalaani savat meqquinik nuersagassat aamma atugaasorujussuanngorput. Taanna malunnaqaaq. Karl Henrik, avaqqussinnaanngilakkit aperissallutit. Nuersaasarpit, immaqa assassortarpit? Assassortarpunga kisianni aamma inuusuttuaraallarama nuersaasarnikuuvunga nissikullattaallungali sapanngerillungali. Immaqa aneeqqusaanngikkaangama pilikappallaarsimariarlunga taamani fjernsyneqanngimmat tassa allatut ajornaqimmat allamik suliassaqarusullunga uninngaannarsinnaannginnama ilikkarnikuuakka. Okay, qanoq ilinniarakkit? Tassa anaanama ilinniartinnikuuaanga qanoq imaattoq tassami issiaannarsinnaannginnama. Taassumalu kingorna aamma niujaqqanikuuara angerlarsimallunga sivisuumik. Fjernsyn sioqqullugit. Taava tassa aamma sapannganik nuisinik aamma ilikkarnikuuara alersinik ilaartuinik qangatut. Imaattoq, ja, ja, tassa. Iseravit aamma maluginiarpara illit uku nammineq attuuagitit. Qimmit meqqit ilimagisimaviuk taamatut pitsaatit? Naamerluinnaq, ukiorpassuit qimmeqarnikuuvunga aamma ukiumut arlaleriarlutik qimmit katattarput, qiviup annertoorujussuaq piiartarpoq illaarnerinik. Suliffikkunni qimmeqarnikuugama aamma ukiorparujorujussuit tassa. Qatsutiivittarlugit ilaanni tamakku qiviorsuit meqqullu sunaaffa atorluarneqarsinnaasut ilaat immaqa tassami uku attoriarlugit periarfissalerujussuaq avannaani aamma qimmerpassuummata. Immaqa saniatigoorulluarsinnaavaat. Mattali ilinnut qanoq eqqarsalersitsiva taama qimmit qiviui. Taamatut immaqa taasinnaavarput. Atorluarneqarsinnaanera. Sukia soorlu. Ja, arlaatigut. Ja, arlaat, ja. Aatsaat qanittuaqqakkunni paasivara qimmit qiviuinik nuersaasoqarsinnaasoq. Soorlu isumalluarnaqaaq neriuppunga takussaanerulerumaartoq. Aap. Yes. Piorsarsimassuseq qanimut decembarip ulluisa 19-ianni aallakaatinneqartumik tigulaarissaagut. Qimmit meqqui naqqaniit suliarilluarlugit nuersaaneq atorluaanerlu pillugit Dorthe Ivalu L. Jensen suleqatitta Dorthea Reimer Johansenip pulaarpaa. Qangarsuarliuna qimmiut katakkaangata ila katersortarnikuugakkit ima meqqui. Taavalu iluatissartartuugama tassani iluatigigaluarlugit. Taava katersorpakka eqqarsarlunga naak qissineqarsinnaassapput. Soorlu qimmit toqoqqaarnagit ila qiviui meqqui atorneqarsinnaapput. Umimmaat qiviui, umimmak toqoqqaarlugu, qiviui atorneqartarput. Iluaraluaqaaq aamma taakku umimmaat qiviui nuanneqaaq luksusiusorujussuupput. Kisianni qimmit aamma meqqui aamma taamatut atorluarneqarsinnaaqqutsooramiuk. Upernaakkut aasaaneranilu katattupilorujussuusarput qimmit. Taava illaarnerini, sammeruusaarnerini imaattoq katersorneqarsinnaapput. Taava immaqa asuki piujuartitsinissamut aqqutissaasinnaalluni taamaaliorneq. Taava ipeqartarmata tipittarmatalu erroqqaartarpakka. Imaattoq. Qarussaat sunaluunniit atorneqarsinnaavoq imaattumut. Nuersakkanut ullinut qarussaat uanga atortarpara. Qarussaat sunaluunniit ima. Qiviunut atorneqartartut uanga una atorpara massakkut. Kisianni sæbespåni aamma atortorujussuuakka. Taava tassa panersertussanngorput. Sialaariarlugit panersissavakka. Imaattoq. Uku illaatigut atortarpakka, paneraangamik imatut isikkoqalertaramik. Imatut. Taava imminut oqilisaaniarlunga illaapallalaartarpakka. Immaqa pisariaqavissunngikkaluarpoq. Ulikkaangajallugu imaluunniit affaa sinnilaarlugu imatut suliarusaartarpakka. Taava tapitaleriisinniarlugit imaattortarpakka. Sytrådinngorlugu immaqa taanna nalunnginnerusarpaat uanga nuersippara. Tassa marluupput aaku. Atissavara. Oqorpasi. Oqortupilorujorujussuuvoq. Nalunagu naqqaniit nammineq suliarinikuullugu nuannilaartorujussuuvoq. Maannalu Sisimiunut attaveqarfigaarput Dorthe Ivalu Jensen. Dorthe, tassa aajuna suliat illit nuersakkat naqqaniit suliat aajuna. Paarivara tassa aatagineq aamma takutippat. Dorthe Ivalu, qanga qimmit meqquinik suliaqartalernissannik soqutiginnilerpit? Ja, ukiut taamannanngoraluarput, ima, katersisalerninni. Taava qanoq suliarissanerlugit nalugakkit uninngaannarnikuupput ukiut taamannarparujorujussuit. Tassa siorna misiliigama ima qissivittaarnikooriarama, misiliigaluarama imaattoq iluatsitsinangalu. Taava nutaamik allamik innaallagissamoortumik qissivittaaratta nukaralu misileeqqikkama iluatsitsigama, iluatsitsisoorama, imaluunniit iluatsitseriasaarama. Eqqarsaat qanga taanna pilerpa qimmit qiviui, qimmit meqqii. Tassa taanna qanga eqqarsaatigilerpit tamakkua? Tassami qimmeqartuaannarnikuugatta katattuaannarlutillu. Taava Soorlu katakkaangata imaattortarpagut, ila piiartarpagut, eqqartarpagut, kisianni attuinnarlugit tigummiaqarpugut aamma illit massakkut qituttunnguugama assut, imaattoq eqqarsaqqajaannartarami. Sumuttorukkua atorlakka. Taava savameqqui qissineqartarput. Umimmaat qiviut aamma qissineqartarmata ila eqqarsaqqajaannartarami ukummi. Taava kisianni naatsunnguugami immaqa takusinnaavatit imaaliinnarlugit naatsuararsuugami immaqa. Oqartoqartaraluarpoq naamik ajornassaaq kisianni allamiut suliarisarpaat qangalugooq aamma suliarineqartarsimallutik. Taava misiliigama ajoraluanngillat. Qanoq ilinniarpit? Tassa taamatut suliaqartalernissannut qanoq imminut ilinniartippit? Immaqa qanoq ilinniarpit? Siullermik ukiut taamannanngorput, imaattut. Savameqquinik misileeqqaarama. Naak iluatsitsivallaanngilanga unitsippakka. Taava nammineq misiliisaqattaariarlunga, YouTuberlunga, taavalu qissereeriarama, aftenskolerama siorna. Qanoruna, tapitaleriinnissaanik nalugama. Taava ilinniartitsisoqarama, taakkua qanoruna, umimmaat qiviuinik qissisut, uanga taava taakkua qimmit qiviui meqqui nassarlugit, aftenskoleriarama, tapitaleriissassat. Taava ilinniartitsisuma imaattoq. Ilitsersuukkaminga imaaliussaat, imaaliussaat, nå, taava ilikkaarakku uagutsinnanngippakka. Tassa inuit paasigaangamikku imminut aamma takusinnaavara taava aqitsunnguuvoq iluarpoq. Inuit paasigaangamikkit qimmit meqqui atorneqartut qanoq qisuariartarpat? Naatakksuit. Ukua palimaaqqatai. Imaalisarput. Qimmersunninnersut ila paaseqqaarusuttarpaat. Taava ukua, taava, tassami alutorisarpaat amerlanerit immaqa aatsaat takugamik. Taava tassami tassami immaqa tupigusunngikkaluarlugit kisianni alutorisarpaat. Nuannaralugit. Sunaaffagut aamma taamatut atorneqarsinnaasut. Dorthe Ivalu, imminut uanga nammineq qimmeqarpunga, nalunngilara qanoq katattartigisarnersut. Kisianni qaqugukkut atortarpigit taakku qimmit qiviui? Tassa upernaakkut maani Sisimiuni qimmit katannerusaramik. Taava illaartillutik assut iluarisaramik immaqa ungilannalaartarsimasut asukiaq. Immaqa kumitsilaarlutik iluarisaramik taava. Illaarlugit taava katersortaleratsigit. Taava upernaakkut aasaaneranilu tassa katersortarpakka. Massakkut katanngillat. Ukiuunerani oqorsaatigigamikkimmi ilaa katanngillat. Qanoq suliaatigisarpa taamatut illaarneraniit nuersagassanngornissaanut? Tassami illaaruusaartarpakka tamatiguunngitsut kisianni uiga nerukkaajartoraangami, neriskiartoraangamigit ilaa illaartikkumasartorujussuugami taava illaaruusaariarlugit katersortarpakka. Taava naammatsikkaangatta errortarpakka. Erroriarlugit taava panersertarput. Paneraangatta imaattoqqillugit, illaaqqillugit, taava illaareeraangamik qissisarpakka. Qissereeraangatta taava tapitaleriisillugit. Taava tassanngaanniit sinnaanngortarput. Dorthe Ivalu, apeqquteq kingulleq siunissamut qanoq pilersaaruteqarpit? Uanga tassami pilersaaruteqanngilanga imatut tunisassiarissallugu imaluunniit allat qississuttalissallugu. Kisianni neriuppunga allat soqutiginnilerlutik aamma imaattoq. Ila kalaallit qimmit qimuttut ikiligaluttuinnarmata soorlu soqutigalugit aamma taamatut imaattoq. Nammineq qimmitit illaarlugillu nuersagassiarisalersinnaassagaat. Dorthe Ivalu Jensen, Sisimiunut toqqaannaq attavigisinnaagassi, qujanarujussuaq. Qujanaq illillu. Aap. Magdalena Berthelsen, ilanngutassiaq una taavalu Ivalu takoreerlugu. Ilinnut qanoq eqqarsalersitsiva? Neriuuteqarnarpoq siunissami iluatsilluarumaartoq. Taavalu takornarianik aamma pisisartoqartaratta ilimagilluinnarpara aamma soqutigisinnaassagaa, immikkuullarittuugami ila kalaallit qimmii nunarsuarmi maaniiginnarpajaarpoq tassami. Karl Henrik, ilinnut arlaannik eqqarsalersutsiva? Suu, tassa qimmilippassuupput qimuttunik taavalu aamma tamarmik allatullu ungasut katattaramik. Ilapertaallutillu aamma immaqa saniatigut isaatitsissutigilaarsinnaavaat eqqaannartakkatik katersoriarlugit taamatut qissisinnaasunik sanasinnaasunik tunniukkunik imaluunniit tunillugit imaat. Nuersagassaq una nuersagarlu attorlugu assorsuaq qituppoq aammalu iluarluni. Taamaammat periarfissat soorunami soqutiginnittunik soqutiginassugassat. Ilimanarluinnarpoq aamma tassa isiginnaartut immaqa aamma Qiviunut katersilersajunnarsippput ilaa. Taamatut oqarniarta. Oqaatigivara ilanngut aallartitsinnitsinni corona aamma sammeqqissagipput. Martaliit, tassa coronap nalaani aamma Qiviunissaq sulivutit. Una coronap aallartinnerani taavalu mattussineq siulleq taanna ingerlanneqarnerani tunisasi qanoq isikkoqarpat? Tassa nuersagassat annerusumik tunisaalluartorujussuanngorput. Malunnarpoq nuersaasarneq soqutigineqaleriartortoq. Qangali soqutigineqaleriartornera qaffakkiartuaarusaarnikuuvoq. Kisianni coronap nalaani soorlu qaffasinnerpaaffissaminut perpasikkami. Taamaammat nuersagassanik tunisaqartorujussuusarpugut. Kikkut pisiniartartugilerpisigit? Nutaatut nutaaqarpormi ilaa. Kikkut nutaatut pisiniartorilerpisigit? Amerlasuut aatsaat aallarterlaat. Ilaa, aamma takussaanerulerpoq angutit alutornavissumik. Qangali pisisartoqarpoq, nuersaasartoqarpoq angutinik. Kisianni massakkut taanna maluginiarneruara, nuersaanerup silarsuaani takussaavallaannginnamik angutit assassortut. Kisianni massakkut malunnaqaaq, nuanneqaaq aamma nuersaanerup silarsua ilaa annertuumik arnat inissisimaffigisaramikku. Karl Henrik, illit coronap nalaani arlaannik nutaanik soqutigisaqalerpit? Naamik, aalluttakkakka ukiup ingerlanerani taakkuujuarput sammisarpakka ukiaanerani ukiuuneranilu massakkut nipilersuutitaarnikuugama qarlortaami taanna sammisorujussuuara elektroniskimik. Taava upernariartornerani immaqa angallat piareersarlugulu aamma saviliorneq assigiinngitsunik aasakkullu motorit, motorinik atortut angallammi atortut sammisarpakka tamakku assassorusaartuartarpunga arlaannik. Arlaannik coronap nalaani nutaamik ilikkagaqanngilatit? Naamik. Okay. Ajoraluartumik naamik. Nuersaaneq ajoravit? Naamik, tassa tuuarastissaarnikuugama nuersaassaarnikuuvunga. Aap, tassa qujanaq unnuk manna pulaartorisinnaagassi, naatsorsuutigilluinnarpara immaqa aamma ilaa sineriammi qimmit meqqi atorlugit isumassarsisoqarsimassooq. Karl Henrik Simonsen, KNR-ip pisortaa, qujanaq pulaartorisinnaagassi, Qiviuni ukiorpassuarni sulisoq Magdalena Berthelsen, qujanaq takkussinnaagassi. Sammisamut allamut maanna saasaagut. Naalagaaffiit Peqatigiit ilinniartitaanermut ilisimatusarnermut kulturimullu suleqatigiiffiata UNESCO-p qilaatersorneq kulturikkut kingornussatut inuiassuit nalunaarsorsimaffiannut allattorsimasutut siorna decembarip qiteqquttoq aalajangerpaa. Qilaatersortarneq inuit ilaannit soqutigisaralugu aallunneqartarpoq aammali ilinniarnermut atatillugu sungiusarneqartarluni. Qeqertarsuarmi qilaatersornermik nuannarisalik oqaloqatigaarput. Meqqimik maangarteqqaarpoq. Una angut isiginnaartitsisartoq aamma erinarsortartuuvoq. Taakkualu saniatigut qilaatersorneq soqutigisarivaa. Hans Henrik ulluinnarni HH Qaqortumi inunngorpoq, kangerlummi peroriartorpoq taavalu aamma maani Qeqertarsuarmi. HH ukioq 2008-mi Arctic Winter Gamesimut peqataanermi nalaani Canadami Yellowknife-imi qilaat misileqqaarpaa. Kisianni aatsaat nunatta isiginnaartitsisarfiani ilinnialerama taamani qilaatersorneq naqqaniit immaqa taamanna oqaraanni, Hivssup Peary Junior Avanersuarmioq ilinniartitsisoralugu misileqqaarpara. Ullutsinni qilaatersorneq aliikkusersuinertut atorneqartarpoq. Taamaattumik qilaatersortartut ullumikkut aallartikkaangamik sumut atorneqarsimanersoq oqaluttuareqqaartarpaat. Oqaaseq qilaat kristumiunngunngikkallartoq ilaa isumaqarami qilammukaat, qilak, qilaat, ilaa qilammukaat. Taava timertik qangattartinngikkaluarlugu kisianni ilimmarlutik angalasarsimagamik ilaatigut aamma. Kisianni aamma ilaa qanga inoqutiginni aaqqiaginngikkaangamik qilaatersorlutik imminnut oqaluttarsimapput immaqa ullutsinni rappimut eqqaanangajassinnaassumik akerartuullutik isaasalerlugu. Taamannallu iliortut ivertunik taaneqartarput, HH-llu ima nassuiaatissaqartippaa. Iveraangamik oqaasii ima sakkortusinnaasartigisimapput allaat inuk taanna ajorsartoq inuit qimallugit nammineq inuulerluni tassa qivilluni. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani ilinniartuugaanni qilaatersorneq ilinniarneqassasoq piumasaqaataavoq. Saniatigut aamma uaajeerneq kisiannilu aamma Akilinermiut qitittariaasii imaluunniit inngertariaasii qilaatersortariaasii aamma pulaffiginissaat. Nuummi peqatigiiffik Inngertartut HH peqataaffigisarsimavai. Taavalu Anda Kuitsiugaluamiit inngeriaatsit assigiinngitsut ilikkarsimallugit soorlu. Avanersuarmiut inngeraangamik nalinginnaasorujussuusarpoq pingasunik. Ta, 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 ta. Kisianni aamma ta, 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 una. Tassa oqartarput uummatip kassunnerata, kassunnera issuarlugu taamanna qilaatersortarput. Avanersuarmiut qilaataat mikisunnguusarput, taavalu Tunumiut qilaataat anginerusarput ammalornerusarlutillu. HH taama nassuiaavoq. Tunumiut inngertariaasiat angutini uku tan, tan, ta, tan, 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 ta, tan, tan. Immaqa taanna nalunnginneqartorujuuvoq tusaassallugu aamma nipilersuuterpassuarnut atorneqartarpoq. Tulluutsinneqartarami. Kisianni aamma arnat tan, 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 ta, tan, pingasuukkajuttarput, arnaannginnama naluara qanoq ittarnersoq kisianni marluk imaluunniit pingasut. Pam, pa, pam, pam, pa, pam. Taamani qilaatersortarput. Takusinnaassatsittut pulaartugut marluujunnaarlutik, ataasinngorpoq Leif Sundvig Immanuelsen, qilaatersortartuuvutit qilaasiortarlutillu. Una qilaatersortarneq tassa UNESCO-mut allattorsimaffimmi ilanngunneqarmat qanoq misigisimavit? Imaat. Utaqqinikuugatsigu sivisulaartumik. Ulluni taakkunanerpiaq, imaluunniit ulloq taannarpiaq, ima UNESCO-p nittartagaani iserlunga kalasserujoorlunga ujarlersuataarlunga sumimmi taava ataatsimiinniarpoq sumimmi. Taamaalioruttulersunga katersugaasivilerusi ilaa Ninamut atilik. Sianerami. Oqarlunilu: Akuerivaat? Nuannaartorujussuullu. Aat, uanga kiani. Qiaasattuinnanngorlunga ilereeratsigu ila nuannaarnermut. Taakku ataatsimiittorsuullugu tassuusi ujarunnaarpakka. Tassa taamaallugu paasivara, paasisinneqarpunga aamma malinnaatikkaminga aamma takananngaanniit. Katersugaasivimmik. Aamma pilluaamerneq. Assorujussuaq, tassami qinnuteqartunut ilaavunga. Qinnuteqaammut tassunga UNESCO-mut, FN ataaniittumut nassiussiniarutta uagut nammineq ila naalagaaffiunnginnatta. Taava Qallunaat Nunaata Folketingiat imaluunniit Qallunaat Nunaata kulturministeri aqqutigeqqaarlugu aatsaat tassa UNESCO-mut angunneqarnikuugami. Taamaattumillu aamma aqqutaa naatsunnguunani. Taamaammat immaqa tamakku aamma tamaasa eqqarsaatigalugit taamatut kalerrinneqarama assut pilluarpunga taanna nassuerutigissuara. Aap. Taamatut inissinneqarnerput, allattorsimaffimmiilerneq, sutigut iluaqutigisinnaavarput? Tassa assigiinngitsutigut iluaqutigisinnaavarput ilimagilluinnarpara. Siullermik tassa minnerpaamik puigorneqartussaajunnaarlugu iliuuseqarnissatsinnut, Naak taamatut ingerlasoqareeraluartoq soorlu Tunumiortagut, Avanersuarmiortagullu qangarsuarli pissusaasut malillugu kingorna nuussititsisarneq ingerlakkamikku kinguaariinniit kinguaariinnut nangeqattaarlugit. Taamaattumik, taamatut ingerlasoqareeraluartoq, kisianni annerusumik iliuuseqarsinnaanissamut ammaanneqarpugut. Soorlu uanga massakkut Qeqqissaaq sunaluunniit Nooramiittutut oqaatigisariaqartutut uanga isigivara. Arlaatigut nalusatsinnik pisortaqarfiit allalluunniit tamakkuninnga susassaqarusuttut piareersaateqarluni aallartereersimanngippata. Taamaattumik siunnersuutigerusunnassooq arlaatigut soorlu Ilisimatusarfikkormiut, Katersugaasivikkormiut, Kulturarnermut Naalakkersuisoqarfik allallu tamakkuninnga soqutigisallu immaqa isumasioqatigiinneqarsinnaappata taava qanoq iliorluta taanna atorluassanerippat aamma annerusumik immaqa nassaarisinnaanerussuarput. Leif Emanuelsen, illit nammineq qilaatersortarputit, qilaasiortarputillu. Uanga immineq taanna misigisinnaanngilara taanna qilaatit ilisimasaqarfiginnginnakku. Kisianni tassani uteqqilaariarama UNESCO-mut allattorsimaffimmiilerneq. Qanoq ilinnut inuttut qamuuna eqqivitigiva? Qanoq oqaatigissanerpara. Kisianni ila uanga kingornutassaateqanngilanga imatut. Inngerneq Tunumiortatsitulli, Avanersuarmiortatsitulli pikkoritsiginnginnama. Kisianni qilaasiortarnikkut soorlu uani takusinnaasatsitut ittunik sinerissami angalaarlunga, piffiit aasaq 13-issaanniinnikuullunga qilaatillu immaqa 300 tungaanut sanatereersimalerlugit ukiut qulit ingerlaneranni immaqaluunniit amerlanerulaartut. Taava uannut ima eqquisutut immaqa oqaatigineqarsinnaassooq. Arlaatigut imatut qilaasiortitsinermut angalasarlunga pisarsimaninni ima kingunerisagunaraa, sanatinnikuusama immaqa suli annerusumik soqutiginnilerlutillu aallutaqarsinnaanerunissaminnik immaqa aamma ammaanneqassagunarmata neriuppunga. Taavalu aamma uku ingerlareersut soorlu Tunumiortagut taareerikkakka, Avanersuarmiortagullu taareerikkakka aamma suli taama ingerlagaluarlutik suli kajuminnerullutik kinguaaminnut suli sulerusussuseqalernerunissaat ammaanneqassasoq. Tunumi eqqaavatit tassa Tasiilamut attaveqassuugut, tassami Tasiilami erinarsoqatigiit Inngeqartilu erinarsornerminni qilaat pingaartitaraat. Ukiunimi arlalippassuarni tusarnaartitsinerminni qilaat atortaramikku. Messengerikkut toqqaannartumik attaveqarfigaarput Inngeqartiliimi siulittaasoq Mikkel Bianco. Mikkeli, erinarsornissinni qilaat sooq atortarpisiuk? Inngeqartilu peraligiippittoq aamma malittarisassaqarpugut aamma tassani attaqqaarput Tunumi qilaali tammassaatinnissaanut suleqalaassalugu. Taamaammat aamma taanna pingaartittugut tusarnaartitsisartagara aamma ilaalittuaannarparput. Taava aamma ukua Inngiitiloqqat tammassaatinnissaanut aamma taakkuaninnga Inngiitiloqqanik aliulartalali suisartarpugut. Qilaat UNESCO-p allattorsimaffiannut ilanngunneqartoq paasiakkut qanoq qisuariarpit? Kajuminnarpoq, qujanarpoq aamma taama nalunngunneqarnera takortuukkat nutaat soorlumi qappagaalik soorlu assersuutigiinnarlugu divanermik niarpeqalernissaat, suisarpeqalernissaat, soorlu timersortartut artiterpilaartarput, timersortarpilaartarput aamma soorlu divalerneq aamma taama nunatsinni siammalitsillumi siunissami peqalernissaat takorloornartaraluarpoq. Tassa illit aamma Laafituullu tusarakkit nuannaarputit. Ai, kajuminnaqaaq, taama takortuukkat nutaat saqqummerput. Qilaatersortarnermut arlaannik pikkorissaasarpisi? Ja, angalagatta ilaanni qilaatersornermi sammilassaqartilarpugut, taava aamma qilaat oqaluttuatissaanni saqqummiuttut. Ukioq manna corona, ukiut kiisa corona pitsulaatuni unitsippoq, Ittoqqortoormiit Qaqortormiit aamma pikkorissaarpunga. Tassani aamma Tunumi Qaqortormiimi amigaatigilersimavoq aamma Tivasortuunngissimalerti. Taava piumaffiginikuugaluarlunga aamma Tivanermik pikkorissaarpunga. Tassa ukiut manna pilersaarusioraaqqikkaluarpoq. Tassa imaappoq aamma Tunumi, tassa siuarsaanermut peqataavusi. Ei, suleqalaarnartarpugut, soorunami taava pigineqaraangatta aamma qujassulaamik tiilartarpugut. Aap, tassa una UNESCO-mut ilaalernera qilaat. Immaqa aamma taanna pillugu qilaat atornerulissavisiuk? Neriunnarpoq aamma maani nersortininngaanniit inersimasunut qilaat atorneqartarpoq. Soorlu pisittaqqaalersi nersorti qilaamik pissinneqartarpoq angajoqqaaminni soorlu nuannaartunngisaqartut. Taava mikinermimminngaanniit ilaa ilinniartarpaa soquliittuunga. Kaannakkaajuu aamma taanna. Mikkel Bianco Ingeratsilimi siulittaasoq, qujanaq toqqaannartumik Tasiilamut attaveqarfigisinnaagassi. Qujanaq ilitsittaaq. Qilaatersortarnerup kulturikkut kingornussatut inuiassuit nalunaarsorsimaffiannut ilanngunneqarnera pillugu Sisimiuni qilaatersortartumut paasiniaaffigaarput. Juusi Juulsen qilaatersortartuuvoq, eqqaamaniarpaalu 2015-imi qilaatersortalerluni. Taanna sioqqullugu misilinnikuunngilara. Eqqarsaatigineq ajorpara iluamik. Kisianni nalunngilara eqqarsartarlunga. Soorlu utoqqaat kisimik tamakkortartut. Misileqqaarakku soorunami ilikkariartornerani soqutigineruleriartorpara. Titartaanitta nalaani pigama taanna. Ilinniarnerma nalaani. Qilaatersorneq kulturikkut kingornussat allattorsimaffiannut decembarip qiteqquttoq UNESCO-mit ilanngunneqarpoq. Taamaalillunilu kalaallit kulturianni siullersaalluni kingornussatut allassimasuutigineqalerluni. Soorunami torrappoq, qujanaqaaq aamma taanna piviusunngorsinnaasimammat. Kisianni annertunerusumik uanga eqqarsaatigivallaarsimanngilara taanna massakkut. Immaqa aamma ulluinnarsiutigeriarakku atortarnerani. Taava kisianni soorunami ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu torrattupilussuuvoq. Qilaatersornerup kingornussatut allassimalernera qanoq sunniuteqassanersoq Juusip oqaatigiuminaatsippaa, kulturitsinnili ilaajuassasoq qularinngilaa. Takutikkamiuk aamma ingerlateqqinneqassasoq, piujuartinneqassasoq, qanorluunniit sumiluunniit allanngortinneqarsinnaananilu. Aajuna 2016-imi Juusi qilaatersornermut pikkorissaaqataasoq. Qilaatersorneq aallunneqartuassappat siunissamilu ingerlanneqartuaannassappat qanoq iliorluni ilinniartitsissutigineqartarnissaa qulakkeerniarneqarsinnaanersoq Juusimut apeqqutigaara. Taannartaa eqqarsaatigillattaarnikuuara, immaqa iluarnerpaajussaaq atuarfinni, ilinniarfeqarfinni, ukua peqatigiiffiit malunnarami sunniiniarnerat killeqalaartartoq. Taava iluarnerussaaq immaqa ilinniarfinni, atuarfeqarfinni nipilersornerup iluani ilanngunneqaruni. Qilaatersornermik soqutigisaqartut ingerlataqartartullu ataatsimoorfigisinnaasaannik peqarnissaq Juusip amigaatigisarnerarpaa. Maani Sisimiuni assut malunnarpoq amigaataasorujussuusoq taamaattumik peqatigiiffimmik peqarnissaq. Tikeqqaarninni taanna piumasupilussuunikuugaluarpara kisianni ajornakusoortupilussuugami. Qanorliuna ilioraanni qilaatersornermik ingerlataqartartut peqatigiiffeqarnikkut ingerlalluarsinnaasut, tamanna Juusimut apeqqutigaara. Immaqa pingaarnerpaajussaaq siulersuisut. Taakku aalajangiisuulluinnaramik taakkoqanngippat peqatigiiffeqarsinnaannginnatta. Taava piumavissortunik peqartuuppat iluassagaluarpoq. Aaqqissuussani assigiinngitsuni soorlu tusarnaartitsinerni imaluunniit inuiattut ullorsiornermi qilaatersornerup ilaatinneqartarnera nalinginnaasuuvoq isiginnaartunuinnaanngitsoq nuannisarfiusarluni. Takutitsinerit tamarmik assigineq kisianni soorunami nuannareqaara taamatut kulturitoqqatsinniit takutitsisinnaaneq. Taava aamma uanga tunniussiinnarneq ajorama aamma uanga tunineqartarama assigiinngitsunik misigissutsinik. Kingumut Messengerikkut attaveqaqqissaagut. Tamatumuuna attaveqarfigaarput kultureqarnermut naalakkersuisoq Peter Olsen. Tamassa. Peter Olsen, qilaatersorneq inuiassuit nalunaarsorfiannut ilanngunneqarnera qanoq uatsinnut pingaaruteqartigaa? Aap, tassa inuiaqatigiinnut uatsinnut annertupiloorujussuarmik pingaaruteqartupilorujussuuvoq. Tassa aamma soorunami naalakkersuisuninngaanniit nuannaarutigisupilorujussuarput, aamma tulluusimaarutigisupilorujussuarput, taamatut ullumikkut uunga taamatut killittoqarsimanera, taamatut angusaqarsimanerput. Tassami ila ukiut 300 kingumut qiviarutta nalunngilarput pisoqarsimasoq. Nalunngilarput qilaatinnguaq taanna pigisarput saassunneqarsimasoq aamma nungusagaasimasoq, taamaattumik kina aamma isumaliorput ukiut 300-nngullartullu ullumikkut taamatut angusaqarsinnaanerput, taamaattumik nuannaarutissavoq, aamma tulluusimaarutissavoq. Taamaattumik taanna una aamma piffissaq iluatsillugu naalakkersuisut sinnerlugit, taamatut ullumikkut tikillugu, qanoruna, toqunnginnissaa, uumaannarnissaa pillugu suliniuteqarsimasut, aammalu uuma allattorsimaffimmut pineqarnissaa pillugu ilungersuuteqarsimasunut assut qujarusuppugut, qujanarujorujussuaq. Peter, immikkut allassimasuutigineqalernera sunartaa iluaqutigissavarput? Ja, tassa qilaat tassa inuit uagut niperput, tassa ilisarnaaterput, tassa taanna qanoq taamatut pisoqarnera akuerisaanertut aamma ajugaanertut imaluunniit pilluaqqusaanertut taanna isumaqarpunga tigusariaqaripput, tassami qanoq taamanikkut pisimasoq kingumut qiviarutta nungusagaasimanera eqqarsaatigalugu ullumikkut taanna angusaq assorsuaq tulluusimaarutissaavoq. Aamma tassuuna kingunerani aamma suliassaqarpugut, aamma anguniagassaqarpugut pingaarutilippilorujussuarmik. Peter Olsen, qilaatip atorneqaannarnissaanut politikkikkut qanoq ilusilersuijumaarpisi, apeqqut kingulleq? Aap, tassa naalakkersuisuni massakkut nutaani suliassatat allattorsimaffinni peqarpugut, taavalu aamma tassunga tunngatillugu, inuit kulturitoqatsinnut tunngatillugu, kingornussatsinnut tunngatillugu soorlu qimussertarnermut, qamusiortarnermut, qaanniortarnermut, qajartortarnermut, aamma qilaatersortarnermut, ilanngullugit, ilinniarfiusinnaasumik pilersitsisinnaaneq massakkut tassa suliassatsinnut ilaatipparput, taamaattumik qilanaarpunga aamma nuannaarpunga aamma taamatut massakkut uunga killissimanerput. Kultureqarnermut naalakkersuisoq Peter Olsen, qujanaq toqqaannartumik attaveqarfigisinnaagatsigit. Qujanaq. Leif Sundby Immanuelsen, tassa taama oqaatigineqarpoq. Kisianni UNESCO-p allattorsimaffianiilernissaa una qilaat. Aqqut takisimanngitsoq oqaatigivat. Qanoq taanna tungaanut ingerlasimava? Takilaartorsuuvoq, patsuulaarsimassuarmi immaqa. Aa, takisimanngitsoq. Takilaartorsuuvoq, suu. Tassa oqaloqateqallattaanikuuvunga utoqqartatsinnik. Taanna pisoq, taassuma pisup kinguninngua. Soorlu Aqqalu Lynge, Puju, taakkua uanga attavigisartagariakkit tamakkununnga tunngatillugu. Aamma nalunnginnakku uanga suli meeraasunga aamma ACV-t aqqutigalugit suliniuteqartuusut. Soorlu aamma qilaasersortartuni, tivasartuni, inngertartuni aamma ACV-nik peqataatitsisarneri uanga nammineq takusarippakka. Taamaattumik tipisigorfigilaalaannguarnikuuakka. Taavalu paasillugu aamma una UNESCO-mut allaqqasuutigineqalersinnaanera pillugu aamma sinivimiittarallarammilligooq ima tusaqqisaarutigilaartareernikuuaa, kisianni immaqa massakkut iliornitsitut qinnuteqaamik Qallunaat Naalagaaffia sinniisutullu atorlugu immaqa anguvallaanngikkaluarlugu. Tassami taamaaliunngikkaluartoq kisianni eqqummaaffigineqarnissaa taasarsimavaa. Taavalu aamma qanoq oqassanerpugut. Tassa taamatut annakuuitsitaallummik aamma taamatut UNESCO-mut suaaruteqartulussuaq iliornerata kingunerimmaguna aamma taavalu aamma naalakkersuisuusut 9.13-imut, aamma Mimi Karlsen atiattaalluaannarlara. Taassuma aamma suliniuteqarneratigut qinnuteqaatitut isikkulerlugu suliarineqarsinnaanera aamma aallarnisarnikuugaat nalunngilara. Taamaattumik inuit ikittuinnaanngilagut tassannga angusamik suleqataanikut. Taamaattumik aqqutaat takilaartukasiuvoq. Qujanartumillu qallunaat aamma kultureqarnermi ministeriata akuersineratigut taanna angusarput angusinnaanngorsimavoq. Tupinnanngitsumik attortissimavutit. Ja, paasigakkit. Tassa taamaappoq. Aqqut takusimaqaaq kisiat massakkut siumut isigeriarutta. Massakkumiit qanoq suleriarteqassavat siunissamut? Tassa taama pissanganartuuvoq soorlu Peter aatsaat tusarparput ila naalakkersuisooqatigiit sumaartigissuminnik allassimasuuteqarput suliarisinnaajumaakkaminnik imaluunniit tunaartarisinnaasaminnik. Taavalu uagut aamma ulluinnarni atuisut neriuppunga aamma arlaatigut akuutinneqarumaartugut. Soorlu aallarteqqaaratta oqaatigigiga siunnersuutigerusunnartorujussuuvoq isumasioqatigiinnermi aaqqissuisoqarsinnaasoq aamma. Pipallataanngitsumik torersumik peqataatitsinermillu aallaaveqartumik suliaq ingerlassappat. Aamma kissaatigerusunnartorujussuuvoq tassunga killissimaalissagutta ila arlaatigut ilinniarfinni assigiinngitsunillu pilersitsisoqarsimalissaanik. Taava taassuma kinguneratigut aamma neriuppunga aamma naalakkersuinikkut imatut pinnaassutaassassanngitsoq naalakkersuisumik arlaatigut nikittoqaraangat ila arlaatigut suliniutit tapiffigineqarlutik tapersersorneqarlutik ingerlasaraluartut ilaatigut mattunneqartarput. Neriuppunga tassunga killissanngivilluta una qilaassortarneq siuarnermut nerup siuarsarnissaa eqqartortillugu. Leif Emanuelsen, tassa illit ukiut 30 tungaanut immaqa sinnerlugu qilaatersortarputit. Immaqa oqaatigisinnaavarput siulliit ilaaniippajaarsimassuutit saqqumilluartumik qilaatersortartoq. Uanga imminut isinnik. Amerliartorsorivigit taamatut qilaatersortartit? Jo, ukiut kingullerni malunnarpoq amerliartuaartut. Kisianni aamma oqaatigipallalaassavarput aamma siuleqarpunga soorlu Tuukkakkormiut, Silamiukkormiut qilaatinut assut atuisarnikuupput. Aammalu naamik ilinniartitsisunngorniaasarnikuusut qanga 70-ikkunni allaat qilaasiortiterlutik pisarnikuusimapput. Taamaattumik siullerpaamik ilaanngilluinnaqqinnaarpugut. Kisianni una immaqa oqarsinnaavunga uanga nalinni taamatut ammaassiartuaarnermik kinguneqartumik suleqataasimanera tassuunakkut aamma uangaannaanngitsoq qujanartumik soorlu Hissu aamma taaneqarsinnaavoq Pauline Lumholt mininneqassanngippat allallu aamma atit massakkut taanngisakka aamma ilaatigut qanganngornikuupput aamma pisooqataalluinnarpugut uagut ullutsinni taama killiffeqarnitsinni. Amerliartorsorivigit? Tassa neriuppunga amerliartortut aamma raatiukkugunarpoq oqaluttuarisami ilaginikuuaat, ullut ilaanni Messenger allaffigineqarama imaat paneeqqatta ingaaqqatta matuararsuit nipiliortiinnalerpaat qilaasiutilaarluni. Taavalu qilaateeraateqarnera iluatseqqeqqinnaarlugu nassiussinikuugama. Taavalu tigoreeramikku aamma tutsaqarlutik. Kiisami ingaaqqatta matui nipaarupput ila soorlu taamaattut nammineerlunga misigisarnikuullugit amerliartuaarusaassasut neriuutigilluinnarpara. Aamma uanga nammineq qilaasiortitsisarlunga ukuninnga imatut ittunik, tassami sanaavi qimattarpakka illoqarfiinut najugarisaanni. Taakkulu nammineq apeqqutaapput qilaasioqataanikut tiguserusuttalissanerlutik. Ilai iikkamik nivinngagassaminnik sanasarami. Ja, ja. Ilaalu misilittarujuugassaminnut ilaa. Taamaattumik neriuppunga amerliartortut. Aap. Qularnanngitsumik amerliartussajunnarsipput ilaa. Leif Sundvig Emanuelsen, qujanaq unnuk takusinnaagavit. Kiisalu aamma qujaffiorisupparput Magdalena Berthelsen, Karl Henrik Simonsen maani peqataasut, kiisalu Messengerikkut peqataasut Mikkel Bianco, Dorthe Ivalu Jensen, kiisalu Peter Olsen. Illeq unnuk manna aallakaatipparput aqaguagu, tassa sisamanngorpat unnukkut arfineq-pingasunut aallakaatitseqqissaagut. Unnuk manna aallakaatitarput takoqqissagukku YouTuberput iserfigalugu takusinnaavat. Unnussiorluarisi.